Jeżeli zastanawiacie się, dlaczego pewnego niedzielnego popołudnia grupa około 70 osób w doskonałych nastrojach zebrała się przy Rudzkim Szybie Franciszek, to spieszę z odpowiedzią. Luty 2024 roku zapisał się w historii jako najcieplejszy od wielu lat. Idąc za ciosem, również pierwszy weekend marca okazał się niezwykle słoneczny. Już od paru tygodni miałam w planie wzięcie udziału w prawdziwej uczcie archeologii przemysłowej zorganizowanej przez Stowarzyszenie Turuda. 3 marca wybraliśmy się w prawdziwą podróż w czasie i przestrzeni, śladami jednej z najstarszych kopalń węgla kamiennego na Górnym Śląsku, kopalni Brandenburg, nadanej w 1770 roku i później znanej pod nazwą Wawel. Nasza wyprawa rozpoczęła się przy zabudowaniach rewitalizowanego obecnie szybu Franc, czyli Franciszek. Następnie udaliśmy się do lasu, który dawniej był wypełnionym harmidrem i trudem pracy terenem przemysłowym. W dodatku bardzo nowoczesnym jak na swoje czasy. W gęstych zaroślach znajdziemy dziś pozostałości po szybach Johann i Baptist. Nieprzypadkowo użyłam tutaj nazw oryginalnych, bowiem, jak zwrócili uwagę organizatorzy spaceru, układały się one w sensowną całość. Johann, Jan i Baptist, chrzciciel. Nazwy polskie brzmiały kolejno Jan i Bartosz. Niestety, ta ostatnia nazwa szybu zburzyła oryginalną koncepcję nazewnictwa. Koncepcję sięgającą zresztą rodu Balestremów, ale o tym później. Wyprawa terenowa z opowieścią o kopalni Brandenburg chwilami zmieniała się w prawdziwą ucztę przyrodniczą, gdyż w pobliżu zabudowań szybu Johann odnaleźliśmy prawdziwy zwiastun wiosny, czyli stanowiska czarki szkarłatnej. Ten spektakularny grzyb był jeszcze do niedawna, czyli do 2014 roku, pod ścisłą ochroną. Jest to gatunek saprofityczny potrzebujący do życia wilgotnego podłoża. Lubi rosnąć na pozostałościach liściastych drzew zagrzebanych w leśnej ściółce. Tradycyjnie uznawany jest za zwiastun zmian w przyrodzie, a może także kolejnych zmian w obrębie szybu Franciszek. W każdym razie piękne owocniki tego gatunku tylko utrwaliły w moim umyśle ukute przez Stowarzyszenie Turuda pojęcie węglowej Atlantydy, czyli dawnej ludzkiej potęgi przemysłowej, którą obecnie odbiera niepokonana natura. Zainspirowana opowieściami usłyszanymi podczas spaceru, postanowiłam raz jeszcze przeanalizować początki najstarszej gminy górniczej na Górnym Śląsku. Rudy, dziś najstarszej dzielnicy Rudy Śląskiej, i sięgnęłam po publikację pod redakcją Jerzego Jarosa pod tytułem Kopalnia Wawel 1752-1987. Chociaż losy Rudy mogą sięgać nawet XII wieku, to pierwsze wzmianki pochodzą z wieku XIV. Wiemy, że w 1305 roku właścicielami Rudy byli biskupi wrocławscy, zaś w latach 1475-1540 jej obszar został wydzierżawiony rycerzom. Nazwa miejscowości pochodzi najprawdopodobniej od występujących tu ród żelaza. Jeszcze w XVII wieku w Rudzie istniała zresztą kuźnica. Wcześniej, na początku XV wieku, znajdowała się tu huta ołowiu. Pierwszym górnikiem na Górnym Śląsku został Jan Gierałtowski z Kończyc, który zakupił rudę w 1540 roku i najprawdopodobniej założył tam pierwszą kopalnię. Gierałtowski zakupił rudę wraz z prawem do eksploatacji kopalin, przez które rozumiało się zasadniczo kruszce metali. Do czasów pruskich węgiel kamienny był na Śląsku traktowany jako kopalina przynależna do gruntu, mimo prób dokonania zmian w prawie przez władze austriackie. Wiemy jednak, że węgiel na obszarze Rudy wydobywano od dawnych czasów. Trudnili się tym miejscowi chłopi, którzy zużywali węgiel na potrzeby własne lub sprzedawali pobliskim zakładom przemysłowym. W 1748 Ruda i Biskupice zostały zakupione przez barona z Brandenburgii, Franza Wolfganga von Stechow. W tamtym czasie był on już właścicielem Pławniowic, wówczas Plawniowic. Baron sprowadził do Rudy 2 saskich górników, którym zlecił przebić szyb, w nadziei na znalezienie nowych złóż rudy żelaza na potrzeby swojej huty. Okazało się jednak, że von Stechow zainwestował aż 200 florenów, aby Sasi znaleźli węgiel. W nadziei na rekompensatę poniesionych nakładów finansowych w 1751 baron wydzierżawił Sasom kopalnię za opłatą w wysokości 48 talarów rocznie. Wkrótce zrezygnowali oni z dzierżawy, a kolejnymi dzierżawcami zostali lokalni chłopi.
Płacili oni 60 talarów rocznego czynszu. Wkrótce chłopi zaczęli borykać się z problemem technicznym w postaci par siarkowych, gaszących prymitywne, olejowe lampki górnicze. Niestety, w latach 50. XVIII wieku rzeczone wyziewy spowodowały zatrucie i śmierć 2 górników. 2 sąsiedzi i parobek, którzy pospieszyli z pomocą, przypłacili chęć ratunku własnym życiem. Przez długi czas 5 ciał spoczywało na dnie szybu, gdyż ludzie najzwyczajniej bali się zejść po zwłoki. W konsekwencji wypadku praca na kopalni na jakiś czas ustała. W 1769 kopalnię zbadała Państwowa Komisja Górnicza, stwierdzając, że udostępniająca węgiel sztolnia o długości około 60 metrów była już wówczas zawalona, zaś pokład węgla sięgający od powierzchni ziemi do poziomu sztolni został już wcześniej wyeksploatowany. W 1751 baron von Stechov podjął decyzję o przekształceniu swoich dóbr w majorat, czyli majątek niepodlegający podziałowi między spadkobierców, a przechodzący w całości w ręce najstarszego w rodzie. Król pruski Friedrich II zatwierdził akt prawny ustanawiający majorat obejmujący Rudę, Biskupice i Pławniowice wraz z kopalnią węgla 23 stycznia 1752 roku. Przyjmując tę datę za moment powstania kopalni Brandenburg, możemy również stwierdzić, że jest to najstarsza kopalnia węgla kamiennego na Górnym Śląsku. Biorąc pod uwagę samo nadanie w 1770, ustępowałaby jedynie kopalni węgla kamiennego Emanuelszeigen, później Szemurcki, nadanej w 1769. W końcu władze pruskie postanowiły rozwiązać problem prawa górniczego na Śląsku i w hrabstwie kłodzkim. Kopalnie węgla kamiennego zostały podporządkowane państwowym władzom górniczym. Właścicieli zobowiązano do uzyskiwania nadań na eksploatację węgla. Młody zarządca majoratu, hrabia Franz Karl von Stechov, zgłosił zatem kopalnię pod nazwą Brandenburg 26 sierpnia 1770 roku. Zakład o wielkości jednego pola podstawowego i 20 miar górniczych, czyli około 20 000 m2, uzyskał nadanie górnicze 1 listopada 1770 roku. Najprawdopodobniej kopalnię, będącą wtedy tchnieniem nowatorstwa i postępu technicznego, w 1790 roku zwiedził sam Johann Wolfgang von Goethe. Aż do początku XIX wieku kopalnia pracowała tylko przez kilka miesięcy w roku. Eksploatowano pokład węgla o grubości około 3 metrów za pomocą upadowych oraz szybów od 8 do 56 metrów głębokości. W kopalni pracowało od kilku do kilkunastu robotników. Drobny węgiel uważano wówczas za pozbawiony wartości, więc na rynek zbytu trafiał tylko gruby węgiel. Franz Karl von Stechov zmarł 9 września 1798 roku. Nigdy nie doczekał się syna, zatem majorat przeszedł pod władanie syna jego ciotki, hrabiego Karla Franza von Balestrema. Balestremowie byli rodem wywodzącym się z północnych Włoch, a ich założycielem był sardyński oficer Johann Baptist Balestero di Castellengo. W 1742 przeszedł on na służbę pruską, gdzie z czasem otrzymał rangę majora. W 1757 zmarł w wyniku ran odniesionych w bitwie pod Pragą. Ziemie te pozostały w rękach Balestremów aż do 1945 roku. Prawdziwy boom na wydobycie węgla kamiennego rozpoczął się zresztą nie tylko w kopalni Brandenburg wraz z wynalezieniem przez Johanna Christiana Ruberga śląskiej metody wytopu cynku, ale o tym opowiedziałam Wam przy innej okazji.